chicos y chicas de YouTube. ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. En este video, ¿qué vamos a hacer? Vamos a hacer slime. Y ella no se quiere perdonar porque hace 1000 años que no hace videos. Por favor, perdónenme. Pero ahora volvemos con él. Con el Slime. Y lo de No me ha presentado. Ingredientes son... Ya iba a sacar el vaso de Inca Cola. Iba a presentar. Y tenemos que usar el vaso de Inca Cola. Ok. Los ingredientes son... Yo ya me lo acabé. Ya. ¿Qué son? Pero esperen, les voy a contar, miren. Voy a interrumpir un poquito. Yo soy la amiga de Ariana. Mejor amiga. Y he venido a su casa a hacer videos. Así se presenta. ¿Ok? Ya. Tenemos agua. Ácido bórico. No, ese es bicarbonato. Ya, no sé. Ácido bórico. Ácido bórico. Yo hablo. Y pintura. O témpera, como le digan en su país. Y goma, que ya le echamos porque tuvimos que grabar esto hace 3 años. Goma y paletitas para mezclar. Yo al mío le voy a echar un poquito de agua porque, no sé, se nota un poquito. Yo siempre le al mío como que se le puso una hormiga. De repente ustedes no lo ven, pero no como sé. una hormiga. No sé, ahorita volvemos. Ya eché agua. Ya, ahora sí, vamos a mover. Muévelo. Quiero mover el pote. Nos vamos en un corte comercial mientras que lo movemos. Y regresamos después del ¿Qué? Espérate. Y ahora sí. Ya volvemos. Era una intro. Acá vamos a echarle esta tempera. ¿Tú le quieres echar? Sí, pero había un ingrediente que le quería poner. Que no sé dónde está. Esperen un rato. Acá está, pero no. Yo no voy a poner. Se te va a malograr, pero después ponle el último. Yo le voy a poner plastilina porque me parece. Cuidado, que se cayó. Se cayó todo un palito. Que va a quedar más chévere de lo que ya es. No, espérate. Déjame hablar a mí. Me parece que va a quedar más sticky. Para los que no saben inglés es goma. Ponte más allá. Ay, no salgo. Y ahora sí. En vez de sí salía, pero ya no importa. Toma. ¿Me vas a echar? Le voy a echar una pizquita para que se... No. Se quedó atascada en la goma. Ay, qué hermoso. Lo tengo que aplastar. Mira el color, pero ahí se todo esto fue, pero ay, qué bonito. Yo le voy a echar más colorante. Esta goma está media, esta pintura está media, ¿cómo se llama? Aguadera. Sí, no sé por qué. Palabra sabia de aguado. Marian, esta pintura está aguada. No tenemos efectos, así que... Porque alguien no sabe editar. Sí sé editar, nada más que no sé con qué aplicación. Estoy resfriada, así que hago así la nariz. Si se preguntarán, ¿por qué estás con mi vida y si estás resfriada? Así es mi vida, pues. Bueno, estamos en pleno crecimiento. Olviden eso, lo que fue un error. No, todavía no. ¿Ves? Hace un rato me dijo, no eches mucha goma. Ya. Ahora vamos a echar ácido bórico. Voy a traer una cuchara. Va a traer una cuchara. ¡Regresamos! Y ahora estoy poniendo... No hemos puesto nada, solamente hemos puesto esto. Ácido bórico. Huele a... como a comidita, algo así. Huele a eso, el ácido bórico. Espérate. Huele como jarabe. Ya, ahora mueve. El jarabe no es tan rico, pero huele a jarabe. Para que después nos digan, no, le ha puesto una cosa. No, yo no soy así. No le hemos puesto nada, absolutamente nada. Solamente le hemos echado
Presta, presta. Le voy a echar un poquito más de plastilina. No, lo vas a malograr. Ya después le echas plastilina. Ya después le echas plastilina, mira. Uy, se quedó medio raro, parece un pelo. Ok. Uy, ¿se hundió? Me lo quitaste, ¿no? No. Ahora estamos bate el chocolate. Bate chocolate, pero morado. Ya. Espérame un ratito. Ay, no manches. Mientras tanto yo voy a ir batiendo. No. Ah, sí, bate. Voy a batir. Ahorita vengo. Ponle pausa, María. Ok. Se fue. Bueno, la niña se adelantó y yo le dije que no le eche y se adelantó mucho. Dije que no le eches nada. Ya, sorry. Oh, miren, ¿qué es esto? Oye, se quedó la plastilina mal. Por eso que te dije. ¡Ay, no baja! Tienes que moverlo, por eso que te dije. Te dije. No me dijiste nada. Tengo que moverlo, muévelo. Se me quedaron pegados. Comer. Estamos haciendo todo un cochinero. No se dice cochinero. No estamos haciendo ningún No reguero. estoy diciendo nada más que... No le eches mucha agua. Dale, se te va a poner duro. Ya, se te va a poner duro y no vas a estar diciendo nada después. Me explotó en la cara. ¿Cómo que no sé yo? Pues se te va a poner después duro. No, no hay que ver. Está bien chévere. Miren, qué chévere. Ya no salió. Vieron cómo lo hicimos, ¿no? Creo que no fue muy explicado. Sí, no explicamos casi nada, solo hicimos el slime. Pero ustedes ya saben cómo hacer. Sí. No necesitan de nuestra ayuda. Ahora sí, no fue un video. Oye, hicimos una nada de slime. Me pisa el brazo. Voy a descansar un rato. Sí me pegó el slime. ¿En dónde? Creo. No está pegado. El slime siempre es así, como de que se te pega cuando lo haces. Sí, no creas que se te va a arruinar. No lo botes. O sea, espera, bátelo. Muévelo mucho, es para que lo muevas esto un montón. Oye. Y ya no hagan slime con el detergente porque el detergente te malogra demasiado las manos. Te lo agradezco un poco. Sí. Miren. Y es totalmente transparente. Con el ácido bórico queda una consistencia diferente. Sí. Bien chévere. Chévere. Y les tenemos una sorpresa. Creo que le traje la sorpresa. No, lo dije ya. Si quieren saber cómo nos conocimos ella y yo, este video tiene que llegar a 100 likes. 100 likes y se tienen que suscribir y les vamos a contar cómo nos conocimos en un video. Tenemos que llegar a los 35 suscriptores. A los 75 suscriptores. 35 suscriptores. Y después... Miren, ustedes no pueden ver. ¿Ya lo ven? Está amasando como una... Oh no, se quedó atascado. Help, ayuda. Miren qué chévere. A ver, ¿puedo tocarlo? Ahorita ya.
diferentes, pero está más aguado. El mío está... ¿Cuál está más rico? El mío. Voy a hacer uno transparente. ¿Hacemos uno transparente? Y espero que les haya gustado el video. Si no es así, regálenme un like. Y suscríbanse a mi canal. Adiós, todo esto termina en una catástrofe.